Ka ngaito na hile tuni hi jan lha chan gei a chu ipi ti bol dam ti hi thanom tah a ana kigel e. Tu jingkah a pat chun ipi ham ka lung mang jep, mang jep in. Ajouvin ka un jong ahin sei tan. Inkote ho bol jol langa jong mitsin khojin ahung lhun le, hiti chun, program hi ichan gei a bon hi lolhing lou ding hitam ti jong ka lung kana gel in, ahi jongle keng le kang a sopi u le nao, keng le khosung nu le pa te ho, ahi dehsetna jong tuni, minister a eipanpi u pastor pa ahin, keng le pute lang ahin, akoi koi jong leu hen, nangho jousen hung khom uva, nangho jal a program hi alolhing ahi tah jeh uvin, nangho jouse chunga avel vel in kipa thu kahin sei in. Ateng le, insah dan ho le, ahilouva le, ka houlimna dinga ka hung lut masang hin, ka u chun adang dang ho chu ahin sei tan, bul lang thu themcha ka ga sei nom in. Keiu hi, ka pa hi ahile, ahung kondohna, ahung pendohna ti ding hitan tin, Pu Haokip lah a Pu Lunkhel insunga, chanu a kon ti ding ahi. Ateng le abana chu, keiho hi ka hung hiuva ahile, ka pu hi ahile, Leikot te ahin, ka pu le ka pi jong hung hen in. U le nao hon jong iha het kha lou mai thei in, kah lah he um jongle, adang dang ho chu, pastor pa chu, minister pa chu le hung ding don imu soh tau e ti thei ahin, ka pi le ka pu khatvei mipi masanga khatvei hung dinpi u le ti, kan ti mi khatvei hung dindoh pi hen taro. E pu. Pi e, heng e, amani hi ka pi le ka pu ahi, kipa me, ana to hen lang. Amani jal a hi, keiho jong hi um lele ka hiuvin. Ajeh chu ka nu le ka pa jal a kona hi numei pasal hi, tulai a, tulai khang mi in hijat chu ahin doh lou in, ahinla mi veise te le mi lhou lou te ka hi jeh u chun tuhin keini ucha bou ka um hen tan, numei jong khatcha um tapouvin, pasal dang jong um tapouvin. Hijeh chun thil umdan ho hi ga ngaito ahile, in lut ni hijongle, hiche custom iti diu ham, ibul ho jong hi themcha khat, geldoh tabanga kan sei hen lang. Lang hung ton o, koi. Insah thu ahin, neocha khat, abul i hung lut leng. In hi ahoi, ahoi lou thil chom. Mistri hon ahin sah uva, kisuhkhahna ding le kitohkhahna ding, dammo veisetna ding hijat la hi damsel a Pathen in in chaisah thei u hi ka ngaito a le, hijeh chun ken jong kana gel in, kigenthei lheh jongle, mi jong khat jong chun inuisat mai thei ahi jongle, kilom tah a lut in lutna hi, in thinsona hi man ding ti hi lunggel ngaitona ahi. Hiche a kigel lai hin insah toh, hiti chun hung kiche toutou in ahile, insunga hin nasatah in dammo veisetna hi aban ban a hung lhung in ahile, mite chu adammo ahile, hoilam khat na gache a treatment khat kibol a damdoi 100 200 man a kichoh ahile dam kang pai hin, eiti nep te chu kahi pouvin ahile. Chun kei hi kalunghang jin, janlhah hung chu anu koma kasei ahi. Nangho nucha hiti hi veise lou hileu chun, kalunggel hi ahoi a hoi ding ahi, alou a loupi ding ahi. Phat jong hi pung 1 le akeh pung 2 beh kaman ding ahi kati, inuisat. Ajeh chu haosapu jal a hi, hilai a hi ana kicheng thei ahi. Haosapu in mi lah a mi mol pen kihi jongle, ihin tun a, khosunga mopohna ihin peh jong hi, kum 25 lang chung lhing ahitan. Ateng le jinei kal jong hi, ni ni a pi hih uvin lang, kum 25 lang hung val ta. Hiche jouse hi, tehse hon kai le kop atiu tabang a chu in thinso toh, ipi ipi ham hi gabol ding ti chu lunggel tamtah ana kinei ahi. Ahinla, kaloinu hin kachate ho in ahung dammo uva ahile, ajou a kasei bang a chu lou chang khat le ni a kona kidoi talou a, ultrasound a kipan a, CT scan ipi ipi a hitia chu ahi a le, insah toh ahile, tuni hin gel bang a kilhung thei tan ahile, phamo kasah lheh jin ahi jongle, ahoi chi chu hijongle, Pu Pastor khat nin, Pathen lhacha khat nin, hoisel a eilhanpi chu athupi pen chu ahi. Ahi dehset in jong, program thupi pen chu ini chai u hita jin Pastor pa chunga jong avel in kipa thu kahin sei e. Tuhin kahin sah dan u hi themcha khat hin sei inge kating. Athu chu kahin sei chai teng le, themkhat kipana neo neo kahin bol diu hin tin insung mite ho hin. Kahin sah u hi kei hin sah lou ding kati. Leilang hi mo chim ponte kati ahile, anu jong hin nachaten sah ding ati. Chanu khat sunsun kei nei hin ama hin, hatah in ka imutna jong hin nungah imutna ding ahi tapon. Tukum hi phatah a in isah diu ahi ati le. Nungah imutna ding ahilou le, kijinei jing tangem, jinei pha jong ahi ta chu. BA jong chai ta kati ahile. Aumdan chu, gollhang hin adeilou khat e ding ham, alungdong thim dan. Hia chu, neokhat chu kisahpeh a teng le, gari neo ham khat beh chu kichohpeh lou ahile chun. Tulai a nungah gollhang hon aha chepiu, makeup ho jong chu sum themkhat kisen lou le. Boi thim ding khun kan. Hia chu, gangchal a kani khat le, katupa, Neminlal hi, boi hung o ta, he jang kakousah a, kakhuhsah le. Neminlal. Achun ama hin an khuh dan chu kavet le, kei jo chi talou a chu. Thangboi koma hi, boi nang jong in sei ji na in, nang chu hile bet jong betpi thei nahi, kati le. Nangin nabol le, kati le, koi bet malala, ama jo in, advance jo an ti jin a, kati ti boi la. Chua chu, akhat channa chu headmistress a kan man hi kachapa hi. Abana, apu jang u hin, Sasang Vaiphei, Sasang Singson, Paumang kiti, Tonglal, kinga kamin tha ta kan ban goi khom le. Abang le kahung lunghan ji ta. Thing che kiti ho kichoh chu alou thei lou hi ka. Ahappa an bol jiu ta. Ahappa an bol teng u le chun. Akilunghan vang a chu. Amahon an sei teng u le. Ahoina ding le, adetna ding hi ti le. Ahoi ding, adet ding pa chu in jong kidei ti. Chun amaho thu a chu, jani chan geiya chu kahung nu nei. Alhohna leu chu. Thing vel thum kachoh a chu, Meitei tiam le, van thaba kabol ding tai. Aji ja mong mong hi tel. Haosapu hin ahung ven. Dui di ho khen ta, chingnu pa, akim lai ni sol lang, achung noi hin dui chal khen a chun in hi jing chu. Tua hi, banga jong ngen thei lou. Hitia thing na khat jing hi. Mahajon jong ajo lou ding. Haosapu thusei chu kan kimel chu. Chaga insa insa ve. Sorkar insa insa hi kati hita chu. Ajo na chu. Amaho chu akive to ven. Adet ding ahi. In hi anem jep ni ijop diu hi. Hithei ponte jop hi. Akijop chu kadei poi. Hui hin mu le kilong de. Ei a kiloi dan kiho jop chu. Aho tho va tho de. Ajo le jop da jing vo. Thil jong ahap nal val tai. Ale, ahen pen a kinei, kapu Dongjang chu, hoiya tou hita. Ama hin, chapang ho hi, vesu in ti ta kei khat bele gamleng, ka chi khat bele phailei lang ta ka lhai le le. Ama hi, achung sang pen a ho, ana luthu hi ho. Aji chu, kapi Kimneng khun, jingkal matah, auto a, apui doh le. Kichol man talou na. Hepu lang chin tu o, tala mi jousen, ahen pen hepu. Ama hi chomkhat ga toh khat na luthu ta. Mistri, head mistri pa hi an mudoh phat na hi, ga phon kin lap cha khi khan te. Hia chu, hiche hi kikhi nge nge le chun koima hing lou ding. Lai chu, kei ka um a le chun, lai chu phaten ka nu. Na pansa na phaten kisim. La na khi nge nge u. Na ho se na thi lou ding, kei jong ka thi thei. Asum apai lai nei le, i hahsat. Phaten san bol, phaten san bol, ching thei ve. Chi chu jing chu kei ka sei chu ta. Soi lou ding pa chu ka dei ka jal. Khat ve le ka sen. Asama ho vang chu ngaida tho ve tau. Chate hi ja ka phat sei thu hi pon ne, min thang hi thu ngai ha na chu. Ngai ngai in tin a thu a chu ka ti jani chan ya chu a thu a ka chi o hi. Head mistri pa chung kipa thu kan sei e. Apet chun kilunghang jong le, ama thu thua ka che uva, in i chai thei jiuvin ama chunga kipa thu kan sei e. Ka mounu jong hi, Thingboi jong hi, kei sanga na them kit le, hoi lang lang ipi pi abol tam na, hung lhai lut na, abong le bu ka dop ka jan u ya toh sa jing. Lunglutna tah khat anei in Thangboi. Adang ho chu thil chom le head mistri a ka nei teni Sasang Vaiphei pa chu la. Jotpi hi loite ho in ta khu, a khu ga la va hi ti chan a, Jotpi chu tong kha hi jong le, khu ngai vu ati le chun, akhat ho jong, sia chang a jing u. Ati khat lutna le chun ipi hung ti dam hi lang hi, level scale ati hom chun chu la ta ni le, ata la. Ta khu abol peh vang anga sa jeng. Ching thei ta bol u hin. Kei jong ka lung a oi ka mistri ho chunga. Gun jong a gun chu uvin, pon jong a pon tho uvin. Tu hi pha chu, tuni a ni sai thu lal kei u chu. Ka lungkham na deh deh chu, gula a in chung sang kibol mong mong chu. Te se hon a sei chu adih e, in sa phat na mi, lou vat phat na mi tiu chu adih e hi. Phat chang le hi la na kitong e, hiti ding mong het na chu. Ching thei uve. Kisukha lou na ding, boi lou na ding ti chu ahi. Hijeh chun amaho ahin. Tin le, ani channa chu, ajo un themkhat kan min phai. Ka haosapu hi, sei ding khat na khankho chu tute jong ahi. Ei sang ngan ta jong le. Susol tousol tho thei tho chu ahi. Ahivang a chu ama hin ipi ham. Ei joh hi in sol kit ahile. Nun teitei ngai haosapu khat ahi a chu lamkai len khat jong ahile. Haosa khat jong ahile. Ama jal hin ijakai ho hi akidam lele jin ahile. Ka kipana len tah khat aum. Hichun mi program a jong hi amau hi mo jao jao talou ahi. Tulai dinmun hi. Ahinla, tunin ama ahin cho chong ahi. Program a ahung jao han jin, haosapi le haosapu chunga jong kipa thu ka ga sei hi. Tuin ajo lang le, tuni hung ho hin ka gel dan a mi insah na hung ka ha jao kha be lou hi. Sum hi ja lut ne ti jong report bol ve ta ti jong na tahsan mai thei u hi. Hiche themcha ga sei leng. Lakh 8 lakh 9 hi lai a chu ka nupa na phone ka khu ding han chu. Lakh 10 hung val a pe nai khu talou de hi. Van thaba kibol de hi ta na. Khu jong ka khu talou pi. Tuni jong hin lakh hijat a lut ne ti jong ka het thei talou chu. Ahet na jong ka het thei mong mong talou. Kibai hat thei talou. Kikhu jong kikhu thei talou. Aning a ka tam behseh ne le. Ajo le phamo na sa hi un lang. Iti insa a, insung mite pha ija, ka insa u hi, hijat a lut ne ti beh chu, chaulak pakhat beh chu, sei thei hi. Na ti diu, agel um di hi. Ahivang hin, khu jong ka khu tapoi. Hijat ho hi lut nin ti ti. Ahivang chu, lhangpi a kei chu khat khat in to hin. 20 vang chu lhing jam hin di 19 vang hi soi tapon te ka ti e, ka ti. Hiche khel a chu sei di ka het lou. Hichun chi insah dan le mistri ho um dan. Achuting le, ka in mun hi nana het u hi, hilang hi leiset mol a um jing. Ahi chu suhtheng na ding ahi, min ijat leiset chu gari lo khat na ijat na na kisu ham te ken sum kana sia ne. Lo, phulo chang lo ka bol ya chu. In kote ho bol lo lang a hon. Dam ho bei si han ne gari len chal a khu na ti wa an khau la ka lung a han. Ka lhai su, ka hung lhai tu. Gari to han su boi pha ka lhai su tu. I khen nau chan se ki, bol lo te kihoupi ngap te hi. Khuti tan leiset hi ti um tan te ka ti le. Bol lo te chun gel le ngai ma mai thei. Ahivang a chu. Ei chun, chul lo phai te sang chu i hethiam na tai kiti le, bol lo te i suboi pen a pan ni chun, hicha chun kan sa song themkhat kana luhang ni ti jong chu, ni het ti u. Tuni hin ka kipana khat ga sei kit leng. Kei hi insunga dinga neo pen ka hi. Ka nu le ka pa hi kum khat tabang hi houin lhung jou talou hi. Ka gel in, puiphei ding, kilom tah tousah ding ka ti le, ajo le, sajai kipe dan in kigel kha hen gel in. Program chu kichai teng le, atute hon cha le neh thei ho, neh thei na ai le, adei jat jat ka kithahpi tan ti ti jong chu gel. Achun ka ute ho in, Inu le ipa, anop le alum inte, anop le tou tante, ipuilut diu ahi ti le. Hiti chun hung kitho tho, kanu le kapa jong. Khat hin kelsong thei talou, khat hin khoja thei talou. Hitia hi, khat apen hi langa kija jongle, khat in japi lou. Aha sal. Ahi jongle, tuni chan geiya Pathen in kanu le kapa hi, ahinkho hi, damsel a koi a, tunia jong, achapa neopen in, mi in tabang hi, hijongle, insah chaina, Pathen mina thensona kina amani jong atou lah a jao thei hi kipana khat ahi jeh chun, hijongle chi, achun amounu in, koidang jong hin ngense pong kating, amounu in, pon khat khat hin silpi henlang hile ti chu, kanu le kapa chunga phat hin pan ta ding e. Atou mun chun khat pi ding. Enge, enge, nangni jong damsel. Aban le, themkhat, kipa thilpeh ti dam khat na, chomkhat hung ga kimang u tin. Tunia minister a eipanpi u, tupa Hemang, pastor pa, ama hung dingdoh hen lang. Ka u nu Vin, cha chun dil khat hung silpi le phante. Yo. Akim ngen ahi jiu chun ka hoi kim kati ahi. Pastor pa jong hung dingdoh hen lang ka u nu in. Hoi hi jongle, pon lhap neocha jongle hin silpi hen o. Abana dingin, haosapu, i haosapu hi pon hin silpi dingin ka u Hatneikim min hung silpi le tin kan kou ve, kan deisah e. Heo hung dingdoh. Adang hi, ka be, ajouvin ka u in ahin seitan, ka be teni hi noi langa amaho jong houbung lamkai khat ahi jeh chun amani lang kimangcha thei tapon. Mounu toh, anu neo hung kitho hen intin, silpi thei thei nan silpi jiu hen intin kino thima kan kou ding. Abana dingin houbung chairman pa tunia conduct eibolpi pau ama khat hung dingdoh hen lang. Pon lhap neo khat cha jongle lenga hin banpi hen le phante. Hung dingdoh e pu. Abana dingin, ka pu pau, ka pu Thangmang, ama hung dingdoh le phante, pon lhap neo khat cha jongle, tute in kan banpi nom ve, e pu hung o. Ajouva, ka pa pute, kei pute, ka chate pute, themcha khat kan sei bang chun tuhin. Ei sanga jong hi, i chate jong hi hung len go cheh cheh dan hita jeh chun pi jongle pute cheh hi jeh chun pu pau jong khatvei hung dingdoh hen lang pon lhap neo khat cha jongle. Alenga hin banpi o nu pu Dongjang langa khatvei hung dingdoh. Ateng le, khanglaite hi themcha khat gasei ta ding kati, kan kou masangin. Khanglaite hi program kisem nia chu, ei chun khanglai te la sa hi ja jong kija jing. Ahi jeh chun, khat ham khat chu, nunga ho ham gol ham ho khat chu, na va ta a, la sa na phat ga pi dam ka ti le, ka be pa chun, na kho nunga ho jong a hoi thei ve ti thu ka ja in. Tuni hi ka vet lha de, tam jong tam ve tin, tuni ka vet lha mong mong de. Atia ama na deisah le tuni ama hung thei ta poi. Ahi jong le, ka be pan a deisah ta lhon in, khanglai ten jong kilom ta a, la khat nei hing present jiu insung mite ho in, singgam na neh diu cha jong le, in nei nu in, themkhat cha jong le, lamkai ho khat hung ding doh hen lang, hung kikhut san leu chun tin khat lamkai ho khat kan ko ve. Singgam vang cho jo na diu cho ko. Hiche kah chu, kipa thil kan i khat nen lang abana hi mistri ho hi, in nei nu in neo cha cha a lin pi pi hi jong le neo cha cha han gong in mistri ho sisi chu aba a gol changa na hung kitol diu in kan het se. A khat channa dingin head mistri pa chapa Thangboi hung ding doh hen lang. Nu tenin a dinga ponsil khat hin ban pi le phan te. Abana dingin, ka pu Dongjang, hung hen o, itobang an gon u ham. Sasang Vaiphei, Sasang Singson, Pau Mangtong, Lalkaminthang, hung uvo langa, neo cha cha jong le, liang va, neo khat khat na, ban ki. Um lou ha. Insung mite ala thei diu mai. Sasang Vaiphei, Sasang Singson, Pau Mangtong, Lalkaminthang. Ala jo lang le na pi di tam. Acham lou ha. Aji teu nung lou ha. Khol neo, khol neo. Kholanga kha biang u. Pau Mang hung ta. Khol. Ani, kipa ni. Sasang Niangboi chu la. Niangboi. Sasang Vaiphei hi chate um e. Boinu. Nao hung ta. Hung o. Acha nuam e. Kaminthang chu anu nung la pi o. Himna. Chika chu, mistri ho, ahoi apha hi pui, aman tam hi pui. Tuni hin mistri ho chunga achaina khat ga sem ta ding e. Na kilunghan khum nau hen lang, na ho le na ho, na kihet khel nau um mai thei ahi. Na jong le tunia hi, insa i chai uva, Pu Pastor in Pathen mina, ei lhan doh piu hi, chun i ho jong. I lungnop mo na thim thim um jong le, kingaidam soh kei u te. Ken jong ka hin ngaidam uvin, na ho jong ni ngaidam uvin lang. Na ho jong ana kingaidam uvin lang. Nge. Chi insa chunga chu themkhat ei deisahna Thangboi hi a gari akiman toh thao jong kithunpi jou ji lou. Ei ta chu sol to sol kitho jing dukan jouse ma hi le ya chu. ipi hijongle seikhel, seival ama jongle ina kihetthem diu ahi ti chu gasei hen lang. Light jong hi achohna ding kisan a hon akiboi phat na chu ahile, Chingnu loi ho khat hin, Beben hin, ken natohpi nauvinge atile. Tuni hi hung na mo. Kikhop jou teng le kahung ding tin, ama chu ahung nailou le jou lang le ahung teng le kipe tan tin, ama jong hin, ama atahsa um hih jongle, light fitna khat kiti hi a charge alet na len hi ti chu akija in, ei chun akibol thei lou, ei chun kihepon, in jong kisa kha lou ahi chun. Ahia ama hin, ama hetna, ijakai ho hi dorkar lou seh a chu a, apan jong, a fit jong, ama in aboncha keiya a fit ahi jin, ahi deh sen in ama hung hih jongle mipi ho jah dingin, achunga kipa thu kaga sei hihen lang. Ipi hijongle, kagel jin, ajouva thubul a kasei ma bang chun, insah kiti ho jong hi, bol jong kibol kha lou, them jong kithem kha lou. Athem jong kithem lou mong mong ding. Hia chu akibol khel, akigel khel um ahi jongle, tuni a hi kalungthim a um ho chu kahin mo sei sei ahi. Seikhel ama jong in kihetthem diu hin tin, achaina dingin kapu jah dingin themcha khat kaga sei nom chu, kei hi lekha them jong kihilou. Lekha sim sang jong kihilou. Ihina mong mong lekha them jong kihilou. Bol thei imacha jong kineilou. Tuni hin in hoimo tah hijongle, neocha mi a ding imacha hijongle, tunia natupa in in khat kasah a, namin kahin phah a, program a phat kahin pe hi. Hiche khel a hi, he pu, hitobang chonna hana kanei in, phat nei hung manpi ding katina ding jong hi kagel a ahile, kageldoh thei poi. Tehse ho ham le seimo vana mang tan tin, kei joh kathi masat na le kathi ni le nahung din le hin tin. Hiche khel a hi kei dinga hi bol thei imacha kanei lou jeh ahi, kagel jeh ahile, kapu chunga jong hin kakiphatlamna jong tam ji. Kei deh deh hi hamkhet lou mi kahi, o ngei lou mi kahi. Puti a kona hi phattheina tamtah um ahi ti jong hi akihen. Ahivangin aholdoh ji le alamdoh ji jong akihepon. Jongle hiche kah lah jouse jong hi, kapu le kapin jong ini hetthem ding ti jong chu achaina kaga sei hen lang. Ipi hijongle tamtah pi kahin sei tai. Ajouva kasei banga chu themkhat hi kalunggel hi ana lolhing jep hinang le tunia hi sotpi hi kasei got in. Ahijongle tuni hin sei ding jong chu tam behseh pon, ahia chu themkhat khat bol ding ijakai ho chu insung mite phat ahung kiti le, insung mi padan a chu kahung dindoh chu hihen lang. Hijongle tunia sei ding, bol ding, nga kahin gel chang ho, kahin bolna ho va, bol hinglel, sei ding hinglel ama hijongle, ajou lang le, ka un asei ma banga chu, kabepa aboi tah jeh a chu kipa thuseina ama hung ding kit ding ahi jeh a chu ama in kasei hinglel um jongle ama in abon in hin sei tha tahen ti chu hihen lang, seikhel seival kingaidam u hite, keima phat chan chu tante, kakipah e.